a chroeso i sgwrs, podlediad newydd sbon lle fydda i, Trystan Newis Morris, yn cael y fraint o sgwrsio efo myfyrwyr o bob oed am byncia sy'n berthnasol iddyn nhw ac fel sa'ch chi'n dychmygu, oes, mae yna lot i drafod. Ym mhob pennod, mi fyddwn ni'n canolbwyntio ar byncia gwahanol sy'n ymestyn o effeithiau'r cyfnod clo i ddelwedd y corff a hunan ddelwedd ac o drafod yn agored am y gymuned LHDT i'r pryderon sydd gan bobl ifanc ynghyd â myfyrwyr hŷn am gychwyn yn y brifysgol. Un o'r pynciau fydd yn cael sylw hefyd ydy iechyd meddwl lle fyddwn ni'n trafod yn agored ac yn rhannu profiadau personol am ddelio ag iselder a gorbryder a'r ymbarel o deimladau ac emosiynau sy'n dŵad wrth fyw o ddydd i ddydd efo'r pwysau anweledig yma sydd ar yn sgwydda ni o hyd. Mi fyddwn ni'n gwneud hyn yng nghwmni'r cwnselydd Endaf sydd yn therapydd llawn amser ym Mhrifysgol Bangor ac sydd wrth law i'n harwain a cynghori ar hyd y daith. Yn ogystal â chwmni Endaf, mi fyddai hefyd yn estyn croeso i rai o fyfyrwyr heddiw sydd yn astudio mewn amryw o brifysgolion a cholega o bob cwr o Gymru a thu hwnt, ynghyd â nifer o leisio cyfarwydd iawn ym myd podlediadau yn y Gymraeg a rhai sy'n dylanwadu'n bositif drwy rannu profiadau gonest ar-lein neu ar bapur. Non Parry, Tara Bethan, Jess Davies, Mari Gwenllian, Megan Angharad Hunter, Ifan Pritchard o'r band Gwilym, a seren TikTok, Ellis Jones. Mae croeso felly i chi ymuno yn y sgwrs. Yn y bennod heddiw? Yn yr ysgol, digwydd bod oedd pobl yn galw fi'n hoyw cyn i fi gwybod yn hun yn o'n i yn hoyw. Ni jyst yn brwydo yn erbyn fi hun yn gweud, na, fi ddim yn hoyw. Fod o'n i'n cael y teimlad yma. Ar y pryd, o'n i ddim really gwybod be oedd deurywiol, o'n i'n really... Ar y pryd, o'n i jyst yn meddwl, dwi'n dod mewn i hoffi bechgyn a merched ar yr un pryd. Ia, y drafodaeth heddiw ydy'r gymuned LHDT, sef yr acronym ar gyfer lesbiaidd, hoyw, deurywiol a thraws. Ac yn gwmni i mi ac Endaf ar y llwybr tro yma, mae Alice Hall o Brifysgol Bangor, James Hope o Brifysgol Drindod Dewi Sant ac Ellis Jones, un o ffigurau mwyaf adloniannol Instagram a TikTok, sydd efo 200,000 o ddilynwyr ar TikTok. Croeso cynnes iawn i chi gyd, gobeithio chi gyd yn iawn, ac ar gychwyn y sgwrs yma, fyswn i licio diolch i chi gyd. Dwi'n gwybod bod ni'n mynd i fod yn rhannu profiadau personol yn ystod yr hanner awr 20 munud nesaf. Dwi'n gwybod o brofiad nad ydy hynna'n beth hawdd iawn i wneud yn aml iawn, felly dwi wir yn gwerthfawrogi eich amser chi heddiw. Felly dewch i ni gychwyn te, fel o'n i'n sôn, da ni'n mynd i fod yn rhannu profiadau personol a James, dwi'n mynd i ddod ata chdi yn gyntaf os gai yn reiddiol o drefdraeth yn 20 oed, ond ar hyn o bryd yn astudio cwrs meistr mewn cyfarwyddo theatr yn benodol ym Mhrifysgol Cymru a Drindod Dewi Sant. Pryd nes di sylweddoli, James, dy fod ti yn uniaethu fel dyn hoyw? Wel, mae fe'n mynd yn syth yn ôl pam o'n i'n tua 12-13 mlwydd oed, lle oedd yn yr ysgol, digwydd bod oedd pobl yn galw fi'n hoyw cyn i fi gwybod yn hun yn o'n i yn hoyw. So, o'n i'n glywed gan pawb yn jyst yn gweud bod fi'n hoyw, ac o'n i ddim hyd yn oed gwybod beth oedd yn meddwl ar y pryd. So, nes i creu rhyw fath o syniad o beth oedd i fod yn hoyw a bod yn peth negyddol, achos pam oedd pobl yn galw fi'r gair, it was always rhywbeth yn cysylltiedig gyda rhywbeth negyddol. So, nath i gymryd amser wedyn i fi dod i dermau gyda fe, ond dyna pryd nes i dechrau sylweddoli yn bendant. A faint yn union oedd doed ti ar y pryd? Oed fi, o'n i'n 12-13. Waw. A pan ti'n deud bod pobl yn galw ti'n hoyw, pa fath o bethau oedden nhw'n ddeud wrtha ti? Oedden nhw'n iwsio'r fel y slurs da ni gyd mor gyfarwydd yn nhw? Oh gosh, yn bendant, every word under the sun, bys ni'n glywed, Mae o'n dod â bob dim yn ôl yn dydi, a o'n i'n gweld Ellis yn nodio yn fanna, ond Alice, os gai ddod ata ti, sut brofiad oedd eich di? Achos ti'n uniaethu fel person deurywiol, pryd ddoth y sylweddoliad yna eich di? Pa mor ifanc oedd eich di? O'n i o gwmpas yr un oed a James tua 12-13, ond ar y pryd o'n i ddim really gwybod be oedd deurywiol, ar y pryd o'n i jyst yn meddwl, dwi'n
dod mewn i hoffi bechgyn a merched ar yr un pryd. Oedd o ddim fatha, o'n i'n hoffi bechgyn yn gyntaf, wedyn merched, oedd mwy fatha, oedd o'n just proses reit naturiol, ond do'n i methu really rhoi gair i'r profiad yna, ac oedd o mwy fatha, os oedd yna galw enwan, y mwy fatha, o, ti'n lesbian neu ti'n gay, oedd o ddim fel, o, ti'n bisexual, oedd o'n profiad reit gwahanol. Ond ie, o'n i o gwmpas yr un oed a James pan nes i sort of sylweddoli. Oedd o yn deimlad dryslyd, achos oeddech chdi siŵr o fod yn ymwybodol bod chdi ryw fymryn yn wahanol i'r merched eraill yn dy flwyddyn di yn yr ysgol siŵr o fod. Sut oedd y teimladau? Oedden nhw'n rei cymysg? O'n nhw yn cymysg, oedd o'n profiad reit dryslyd dwi'n meddwl, ond wedyn ar yr un pryd hefyd o'n i'n medru, o'n i'n lwcus oedd gennau ffrind oedd yn traws yn yr ysgol, ac o'n i'n teimlo fel o'n i'n medru ymddiried ynddyn nhw a siarad iddyn nhw am sut o'n i'n teimlo. Bod wrth gwrs oedd profiad nhw yn hollol wahanol i fi ni, ond oedd yna rhyw fath o tebygrwydd mewn ffordd, o'n i'n medru, oedd y ddain yn ni'n wahanol mewn rhyw ffordd. Ond ie, o'n i'n really lwcus i gael cefnogaeth gen ffrind yn yr ysgol. Elis, ddau at y ti, sydd yn wedi denu lot fawr iawn o sylw dros dy flwyddyn ddwy diwetha ar gyfryngau cymdeithasol efo dy fideos anhygoel sydd yn, fel o'n i'n deud, yn denu'r canoedd ar ganoedd o filoedd o bobl i wylio dy fideos di. O'n i'n gweld chdi yn nodio ac yn cytuno fo lot fawr iawn o bethoedd James ac Alice yn deud yn fanna. Oedd dy profiad di yn un tebyg? Ie, popeth wedon nhw, jyst yr un peth gyda fi. Ond gyda fi, nes i sylwi o'n i'n hoyw, o'n i'n bach yn mwy hun na 12 a 13. O'n i fel, fi eisiau gweud bod o'n i'n 17, achos trwy gydol fy mywyd yn yr ysgol, o'n i jyst yn brwydo yn erbyn fy hun yn gweud, na, fi ddim yn hoyw. Fod o'n i'n cael y teimlad yma, lle o'n i yn dechrau ffansio bechgyn ac edrych ar bechgyn mewn ffordd, he looks nice. Ar un pryd o'n i wastad yn gweud fy hun, ond ti ddim yn gay though, that's not being gay, So, pryd nes i dechrau sylwi o'n i actually yn hoyw, o'n i'n o gwmpas 17, a dyna pryd ni jyst yn meddwl, right, okay, yeah, dyma sut ti'n teimlo, dyma beth mae fe'n meddwl. A wedyn dyna pryd nes i dod mas i mam a dad. A nes ti wneud o'n 17 oed, do? Do. Oeddet ti wedi trafod o rywun o flaen llaw, neu nes i just dod allan iddyn nhw'n gynta? Nes i ddim really trafod gyda unrhyw un amdano fe. O'n i just it was just a single man battle. O'n i just o'n i ddim yn gwybod sut i siarad amdano fe. O'n i ddim yn gwybod pwy o'n i gallu trystio i siarad gyda fe. Achos o'n i'n siarad gyda ffrindiau fi. O'n i'n meddwl falle bydden nhw'n spread o rumour o gwmpas a gweud oedd pobl o'n i ddim eisiau gwybod o'n i'n hoyw. Ond ti fod yn onest, ar un pryd, oedd pawb yn gwybod o'n i'n hoyw fyd. Fel wedde James, oedd pawb yn gwybod o'n i'n hoyw cyn i fi adnabod fy hun yn hoyw. So oeddech chdi'n eitha hunan ymwybodol, enghraifft, pan oeddech chdi'n mynd i bartion ag ati, achos dwi wedi darllen y stori bod chdi, pan oeddech chdi'n mynd i barti, bod chdi ddim yn awyddus i fynd i godi i ddawnsio, achos oeddech chdi'n ofyn rhoi'r signals allan, a bod pobl yn mynd i sylweddol, mae o'n licio dawnsio, so ti'n mynd i berthnasu hwnna efo person sydd yn hoyw. Definitely. Am ages, o'n i just yn teimlo fel, right, okay, na i ddim wneud hwn, achos bu pobl yn meddwl bod o'n i'n hoyw. So na just wal ffrant o fi, just yn gweud, bydd yn y fas beth ti'n neud, bu pobl yn meddwl falle bydd ti'n hoyw. Ond ar yr un pryd, o'n i dal yn meddwl, fod fi yn gwybod bod fi ddim yn hoyw, na i ddim wneud peth hwnna, just rhag ofn bod bebl, a meddwl, he's gay. James, mi wyt ti yn dod o drefdraeth sydd ddim yn le mawr iawn. Oedd hwnna yn anoddach i chdi byw mewn cymuned glos, lle oedd pawb yn nabod y teulu siŵr o fod? Oedd hwnna yn gwneud pethau rhyw fymryn yn anoddach o ran gwneud y camna o ddwad allan? Yn bendant, ie. O ran yn fod yn yr ysgol, fi oedd siŵr o fod yr unig un oedd yn hoyw, neu oedd yn allan yn hoyw, pam nes i dod allan. Ond ie, oedd y bendant yn anoddach, oedd mae teulu pawb yn gwybod pawb, chymod, so mae fe jyst y fath o beth sydd jyst yn neud o mor anoddach. Sut oedd y profiad na felly ta, pan nes ti benderfynu
nes ti godi un diwrnod a meddwl, right, this is it, I'm gonna do it today, dwi'n mynd i ddeud wrth mam a dad, cos I've had enough of everything, mae'r pwysau yma just yn ormod. Wel, oedd e bendant yn broses, a digwydd bod yn instance fi, oedd actually rhieni fi oedd y pobl olaf nes i actually ddweud i. Nes i gweud yn gyntaf i ffrindiau agos fi, a wedyn nes i ddod i brom yn suit pink, and it was kind of a statement i fi i ddangos bod fi yn hoyw a bod fi yn cyfforddus yn fod yn hoyw. Ond nes i ddim erioed gweud, oedd yna'n pan o'n i'n 16, ond nes i ddim gweud i rhieni fi bod fi'n hoyw tan o'n i'n blwyddyn nesaf yn 17. Ac o'n i'n gwybod oedd mam fi yn mynd i ddelio'n anodd gyda fe, achos mae hi'n grefyddol, a dwi wedi glywed just o fod yn y tŷ, achos dwi'n siŵr oedd nhw wedi cael y teimladau bod fi yn hoyw, ac o'n nhw'n gwthio'r neges i fi yn aml bod e yn peth gwael. Felly nes i droi tad fi'n cyntaf, a nes i gweud wrtho fe, a nes i basically gweud, wel, yn gyntaf nath e gweud oedd e'n derbyn fi, ac oedd e'n really cefnogol, a oedd hwnna'n really neis i glywed, ac nath e kind of helpu fi i ddod allan i mam fi. Achos yn aml iawn, eto stereotypio popeth, y fam sydd fel arfer yn derbyn y peth gyntaf, a mae'r tada yn aml yn ffeindio hi dwtch yn anoddach na'r mama i dderbyn popeth. Mae'n rili difyr i chdi ddeud hwnna. Sut berthynas i gen ti fod y fam rwan ta? Ydy pethau'n well? Ydy hi wedi derbyn y ffaith bod chdi yn ddyn hoyw? Mae pethau bendant yn well. Mae fe jyst un o'r peth yna dydw i ddim really yn siarad amdano, ond dwi'n gwybod bod hi wedi dod i derma gyda fe heb gweud e, ac dwi'n gwybod bod hi'n caru fi, a ni bendant ar yr broses i gael berthynas well. Mae'n lyflu clywed hwnna, James, diolch. Alice, ti adra yn Llanelwy ar hyn o bryd, ond mi wyt ti yn y brifysgol yn Bangor yn astudio MA mewn sgwennu creadigol. I adlewyrchu be nath James ddeud yn fanna, sut brofiad oedd i chdi o ran... Dim bod fi, os dwi'n bod yn gwbl onest, dwi'n mynd rhy keen ar y term dod allan, achos dwi'n teimlo bod yna rhyw fath o orfodaeth, mae o'n derm lle dwi'n teimlo bod pobl yn gorfod wneud o, a nid pawb sydd yn teimlo'n hapus i wneud o yn yr oedran da chi wedi wneud o. Alice, sut brofiad oedd o deud wrth rieni, a sut ymateb ges ti gen nhw ar y pryd? Wel, dwi'n meddwl weithiau dwi'n cymryd yn ganiatel pa mor cefnogol oedden nhw, fel o'n i mor lwcus un diwrnod nes i just sort of, oedd o'n hwyr iawn, really, ar ôl i fi sylweddoli, o'n i yn y prifysgol ar y pryd, a nes i just dod adre ar ôl bod yn y prifysgol un tro, ac o'n i'n meddwl, na i just gadael iddyn nhw gwybod, achos o'n i wedi bod yn gweld rhai merched ar y pryd, a wedyn o'n i'n meddwl, na i just mynd i deud wrthyn nhw, a nes i just, eistedd nhw lawr, well, sort of cliché, na eistedd nhw lawr o deud, ond oedden nhw mor cefnogol, ac o'n i'n teimlo'n really cyfforddus i medru siarad iddyn nhw am sut o'n i'n teimlo a'r ffaith fy mod i'n ddeurywiol, a hefyd gwneud yn siŵr oedden nhw'n gwybod oedd o ddim fel phase, oedd o'n rhywbeth o'n i'n gwybod, a o'n i'n lwcus iawn. A mae'r berthynas di para yn un hapus ac yn un gret ers hynny wedyn? Wel, dwi ddim wedi fel dod a fel partner yn ôl sydd yn merch i fy rhieni medru gweld hynny, ond dwi'n gwybod bod nhw'n fy ngharu ac yn cefnogi fi mewn be bynnag dwi eisiau gwneud, a dwi'n hynod o lwcus oherwydd mae nifer o bobl ddim yn medru deud hynny am eu rhieni nhw, ac mae di para ers hynny. Ti'n mynd gallu gofyn am lot yn fwy na hwnna nagwyd, cariad a chefnogaeth, na'r cyfan mae rhywun angen yn y cyfnod dyrys anodd na maen nhw'n mynd trwyddo fo o drio gweithio allan be ydy bod yn berson hoyw, sut mae dod allan i bobl. Elis, faint o gefnogaeth ges di yn y broses yma? Wel, y peth yw, nes i ddim dod mas i mam a dad, nath mam a dad mewn ffordd dod mas i fi. Fi'n cofio un diwrnod, nath nhw just dod at y fi a just gweud, right,
ni'n meddwl bod ti'n gay, ac os wyt ti, ac os nag wyt ti, you know, that's completely fine, you know, ni'n like proud ohon ti, ni'n hapus gyda peth ti'n neud, a ni'n accepto ti a pethau fel yna, ac ar y pryd o'n i just fel, okay, nes i ddim gweud unrhyw beth. Wedyn, fi wedi mynd mas gyda chwaer fi, like, i'r parc, a hi oedd y person cyntaf nes i weid wrthi fod o'n i'n gay, you know, nes i dod mas i un cyntaf. Ac ar ôl hwnna ni'n gweud, right, okay, fi'n barod dod mas i mam a dad, achos wedodd hi wrthi, like, you know, they said that to me this morning, I'm going to go and tell them now, da. So wedyn ni wedi mynd adre, iste lawr yn y front room, a just siarad amdano fe, oedd e'n all good, oedd e'n neis, oedd e'n like, ty bach yn awkward, oedd e just yn like, ond like rhyw fath o naws, o like, sa'n siŵr, fi'n meddwl achos oedd e gyda fi, oedd e wastad just rhywbeth strange, like, oedd y gair gay fel swear word i fi, o'n i like actually methu gweud wrth mam a dad, you know, mam a dad yn gay, o'n i just i gweud, like, you know, dyna sut oedd e'n dod mas. Ond, fi'n meddwl o'n i just yn dal yn brwydro gyda fi hun yn gweud bod o'n i ddim, ond ar un pryd o'n i yn, like, fi yn. So, ond oedd y proses yn iawn, oedd mam a dad yn hapus gyda fe, a fel wedes i, o'n nhw'n gweud, o'n nhw barod yn gwybod, you know. Ac, ac yn fwy yn ddiweddar, nes i wylio Heartstopper ar Netflix, a mae yna un scene ynddo fe, lle mae un o'r bechgyn yn dod mas i rieni nhw. A un peth nath taro fi o pan oedd y mam di gweud, I'm sorry if I ever made you feel like you can never say that. A dyna rhywbeth nath mam fi gweud wrtho fi, ac oedd hwnna jyst yn rhywbeth like, oh my gosh. Achos o'na amseroedd lle o'n i ddim yn teimlo o'n i gallu dod mas i mam a dad, achos o'n nhw wedi like, naill ai gweud pethau fel like, o'na dau bechgyn ar yr X Factor ar y pryd, ac o'n nhw'n like camper over the top, a yn cofio dad y troi at fi a gweud, did you ever come home looking like that? Ac oedd hwnna'n like sort of core memory fi a meddwl like, right, okay, yeah, noted. Oedd mam di gweud cwbl o bethau, oedd dad di gweud cwbl o pethau, a chwaer fi di gweud cwbl o bethau, so oedd yna wastad ti'n mach fel like, ydw i'n gallu dod mas i chi, byddwch chi'n iawn gyda fe? Ond yn y diwedd, o'n nhw'n iawn gyda fe, ac oedd e'n like, oedd e'n rhywbeth i fi dod i arfer bod, like, you know, i fi bod fy hun, a hefyd i rhywbeth i nhw, like, dod i arfer gyda, just bod mae plentyn nhw yn, like, you know, yn hoyw, maen nhw'n proud ohono fe, like, Oedd e jyst yn proses i ni gyd, really. Ges di elfen o ryddhad wedyn, unwaith nes di gael y sgwrs na efo dy fam a dy dad, y bobl, siwr o fod ti'n garu fwyaf yn y byd, oedd o'n rhyw fath o relief a bod chdi'n teimlo, dwi'n gallu dechrau eto rwan a dechrau joio bywyd yn iawn. Sa'n siŵr, oedd e just yn really strange, oedd e'n teimlad just like, sa'n siŵr. Fi just yn cofio, like, y noson hwnnw, o fi di mynd lan i gwely fi a just crio, achos o'n i just yn teimlo'n really, like, nid yn anghyffyrddus, ond oedd e just yn teimlad really strange, bod i fi actually di, like, cyfaddau rhywbeth. A dyna beth oedd e, it was like, I just, like, admitted it, ond, like, mewn ffordd, oedd dim rhaid i fi os mae'n gwneud symud, I don't know, oedd e'n strange. A ma beth ti'n dweud, a beth ydych chi gyd yn dweud, Endaf, mae o'n gwbl naturiol i deimlo y teimladau cymysglyd, dryslyd yma yn yr oedran. Achos beth ti'n gorfod gofio ydy, mae o'n oedran ifanc i orfod delio efo rhywbeth mor fawr sy'n mynd i newid y fywyd i am byth, yn dydi? Yndi, wrth gwrs, a dwi des eisiau cychwyn dweud, dwi'n mor ddiolchgar i Ellis a James ddod yma, cos dwi'n meddwl bod chi'n neud joban briliant yn disgrifio eich profiadau chi a sut oedd chi'n teimlo. Diolch yn fawr i chi ddod yma rili'n gyntaf. Mae'n hynod o bwysig. Pan da chi'n cychwyn, da chi'n symud adre tro gyntaf, da chi'n mynd i coleg, mynd i brifysgol, da chi'n edrych ymlaen at rhyddid, cyfarfod bobl newydd. So mae'n gallu fod yn transition reit anodd i rei bobl. A dwi'n meddwl fel conselydd, dwi'n meddwl bod fi wedi cefnogi lot o myfyrwyr sy'n dod trwy drws nid ar-lein lle, sydd yn lesbiad, hoyw, dwyrywiol, trans. Ac un o'r peth pwysica, dwi'n rhan o rhwydwaith o therapist sydd yn gweithio fel efo'r yn Caerdydd, Abertawe, Coleg y Dundod, Aberystwyth, a da ni gyd i gael hyfforddiant i drafod a di gael hyfforddiant da i delio efo hyn. Un o'r pethau dwi'n sylwi ydy bod gallu trafod y pwnc yma, bod chi'n gallu dod a trafod o drwy gyfrwng Gymraeg. Dwi'n meddwl bod hwnna'n really pwysig, cos dwi'n gwybod bod yna lot o support ar-lein ar YouTube a bod per TikTok trwy gyfrwng y Saesneg, ond gallu gael y cefnogaeth trwy gyfrwng Gymraeg, dwi'n meddwl bod o'n really bwysig, a dwi'n gwybod bod lot o myfyrwyr wedi deitha fi, waw, mae mor neis gallu siarad hyn efo un Cymraeg. Dwi'n gwybod beth i profiadau chi efo hynna lle.
Dwi'n gwybod i ddod fewn y fanna, Alice, Ie. bod chdi wedi manteisio yn do ar y cyfle i fynd i siarad efo conselydd yn y brifysgol. So nes i, pan o'n i'n myfyriwr israddedig, o'n i'n fel bach fatha profiad Elis pan nes i dod allan i'r rhieni, nes i just crio ar ôl, ac o'n i'n just i sylweddoli bod o rhyw fath o rhyddhad, ac o'n i'n ers y prifysgol di mynd just i siarad efo rhywun i deud fel, oedd o ddim y proses o fel dod allan, ond pob peth oedd yn dod i fyny at hynna, so fatha ydw i'n mynd i, o'n i'n ofni yr ymateb o'n i'n mynd i gael, ac ydw i'n mynd i teimlo'n saff i medru wneud hynny. A nes i mynd i siarad efo rhywun am hynny, ac oedd o just i fedru deud wrth rhywun fel sut o'n i'n teimlo, ac ddim gorfod ofni ymateb nhw, achos ti'n medru gael ymateb really cefnogol, neu bod o'n mynd i'r hollol gwrthwyneb, bod nhw just ddim yn cytuno efo hynny o gwbl. Felly, nes i siarad efo cwnselydd am, dwi'n cofio am blwyddyn, dwi'n meddwl oedd o, ac o'n i medru wedyn bron iawn magu'r hyder i medru just mynd at fy rhieni ac deud wrthyn nhw fy mod i'n ddeurywiol. A mae hwnna'n wych o beth Endaf yn dydi, bod y myfyrwyr yma yn gallu troi at rhywun sydd yn anonymous, achos dyna Yn dwi i union. gyd. Mae'n gyfrinachol i gyd yn dydi. Yndi, a ti'n bod be, mae'n rhywbeth dwi wedi sylwi hefyd ydy, mae effaith homophobic bullying, yr effaith o gael beth ydych chi wedi experiencio yn ysgol o bethau, mae'n cael effect, impact lot fawr ar self-esteem i rywun, ar hyder i rywun, a dwi'n meddwl, mae yna lot yn dod at y fi yn dweud, ti'n gwybod, be nes i fynd drwad cyn i fi fynd ddod i brifysgol, di gael effaith ar yn hyder i, a wedyn da ni'n gallu helpu nhw edrych ar hwn a sbiod ar sgiliau newydd a gallu trafod, so mae hwnna di bod amhrofiad i hefyd gweithio efo client yma. Diolch Endaf. Wrth reswm, un o'r pethau sy'n gallu achosi lot o boen a'r brydiau ydy'r ffaith bod pobl yn gorfod dŵad allan fwy nag unwaith. Da chi'n gorfod esbonio i deulu, i ffrindiau, i gydweithwyr, i gydfyfyrwyr yn astudio'r un cwrs yn y brifysgol. James, wyt ti'n teimlo bod hwnna wedi bod yn anodd i chdi gorfod adrodd yr un stori, ac o bosib roed halen yn y briw, achos dydy o'm yn brofiad hawdd na gdi? Na, dydy ddim o gwbl, ond mae fe wedi dod yn rhwyddach gydag amser yn bendant. Dwi'n gweithio yn y byd theatr, yn y byd creadigol, so mae fe wastad yn peth mwy accepting anyway. Ond fel arfer, os dim un oed angen i fi gael y sgwrs, dwi fel arfer yn dod o fe i nhw, achos fi'n teimlo'n well i fi ddod ar dermau fi, nag i nhw gofyn i fi. Alice, dwi'n gwybod bod chdi yn awyddus i gael gair fewn yn fan hyn ac i rannu dy brofiad di o orfod esbonio i pobl bod chdi'n uniaethu fel person deurywiol fwy nag unwaith. So oedd o'n, nes i ffeindio fo reit anodd oherwydd y ffaith fod pan nes i mynd i'r prifysgol, pan o'n i'n myfyriwr israddedig, o'n i'n gwybod fod yna grŵp o pobl oedd ddim yn gwybod, ond hefyd roedden nhw ddim yn cytuno efo y ffaith fy mod, oedden nhw'n andros oedden nhw'n crefyddol, felly do'n i ddim yn teimlo'n saff i medru deud fy mod i'n ddeurywiol. Ac oedd o di effeithio ar iechyd meddwl fi yn negyddol, oherwydd o'n i just fatha teimlo fel o'n i'n fy mod i wedi dod allan yn barod, o'n i'n gofyn wneud e eto, ac o'n i'n ofni'r ymateb eto, so oedd oedd yr un peth yn digwydd pryd ar y tro cyntaf nes i wneud, o'n i'n meddwl, dyna ni, mae di gorffen, dwi'n gallu just anadlu'n ddyfn a deud, gret, dwi wedi dod allan, ond wedyn, dio byth yn really stopio, mae mwy fath o proses, ac ti byth yn gwybod sut mae pobl yn dyfywyd i mynd i ymateb, ond ar y funud dwi'n really lwcus i gael ffrindiau sy'n tra dwi'n wneud ysgrifennu creadigol,
lle oedd pawb yn sort of dod allan i'w gilydd ar un pryd, ac oedd hi'n teimlo really saff i medru siarad efo nhw. Ond just i ddweud bod nid dyna di'r ymateb pob tro, a mae mwy fath o proses sydd yn digwydd. Ddim o ddydd i ddydd, ond yn aml. A ti'n gor'o ailfyw y teimladau negyddol mae gyd, y boen, y gorbryder ma sydd tu fewn i chdi. A hefyd, mae o'n eitha draining, achos ti wastad yn gorfod second guessio os reici di, be mae'r person ti'n mynd i ddeutha nhw yn mynd i sut maen nhw'n mynd i ymateb. Elis, wyt ti'n gallu uniaethu fo hyn? Wyt ti'n teimlo bod chdi di gorfod ailfyw y profiad yna dro ar ôl tro wrth ddod allan i nifer gwahanol o bobl? Wel, pryd nes i ddod mas y tro gynta, oedd e i grŵp o bobl fach yn gynta, so oedd e teulu, ffrindiau a dyna fe, o'n i ddim yn teimlo fel oedd rhaid i fi gweud oedd pobl eraill. A wedyn, a fi jyst i postio ar Facebook wedyn, jyst i gadael pawb gwybod, fi di dod mas, that's it. Wedyn ar hwnna, fi di gael, a fi jyst yn cofio gael, little awkward conversations gyda pobl, o'n nhw jyst yn teimlo fel, oh, right, okay, so you're, it's yeah, I'm gay, yeah. O'n i jyst yn cael, llwyth o conversations fel hwnna, hwnna just really strange. A wedyn fi'n cofio, well, no, actually, so, pryd o'n ni'n nôl adre, cyn i fi mynd i brifysgol, o fi'n, experimento gyda coler, so o'n i wastad yn mynd mas yn gwisgo coler, so oedd hwnna mewn ffordd yn, oedd pobl jyst yn gwybod, yn syth, o'n i'n hoyw, ddim rhaid i nhw, gofyn. So oedd hwnna rhywbeth neis, achos am ages, o'n, neb yn gofyn fi os o'n i'n hoyw, a oedd neb jyst fel, oh, you know, o'n nhw'n jyst yn gwybod yn syth, okay, yeah, mae'n hoyw. A wedyn, pryd es i'r prifysgol, o'n i jyst yn meddwl, dyma'r siawns i fi fod, y person fi eisiau bod, y person, sy'n cyffyrddus gyda'r ei hun. Ac, pryd es i'r prifysgol, i just, out and proud of, y pawb jyst yn accepto fe, neb yn gofyn, are you gay, are you not? Oedd e just yeah. So oedd e'n, amser, fyr oedd pobl yn gofyn fi, achos ar hwnna, oedd e just fel, just common knowledge. Ac eto, oedd pawb yn gwybod cyn fi, so. A dod, mae'n ddifur iawn, ti'n byw yn Gaerdydd ar hyn o bryd yn reiddiol o Dreorci, ac o'n i'n darllen erthygl yn y Wales Online oeddech ti wedi gwneud efo dy fam, a oeddech ti'n deud, y bysa ti byth yn teimlo yn gyfforddus yn mynd yn ôl i fyw i Dreorci, achos o bosib bod chdi'n gorfo ailfyw y teimladau yma oeddech chdi'n byw pan oeddech chdi yn dy arddegau. Mae just, pob tro fi'n mynd nôl, mae just atgoffa fi o llwyth o pethau negyddol sydd wedi digwydd pryd o'n i yna. A hefyd mae'n y peth o os fi'n cadael lawr y stryd, bydd pawb yn wastad yn nabod fi fel bachgen fy'n had. A mae dad fi'n eitha poblogaidd yn cymoedd am rugby a pethau fel yna. So it was that sort of thing. Os oedd rhywun yn gweud, oh, you're Beagles boy, sef nickname dad fi. But wastad newid fi hun, just bod fel, trio bod yn llai camp, neu llais fi'n swnio'n fwy dyfnach, a just, mae'n just fi just yn rhoi mogod mlaen, a sa eisiau byw fel hwnna, fi just eisiau bod fy hun, a bod, dyma fi. So fi'n trio, beidio mynd nôl adre gymaint fi gallu, achos it's just, lawr yn Gaerdydd, fi'n teimlo bod fi gallu bod y person fi eisiau bod, a fi just yn teimlo'n cyfyrddus i wneud byd bynnag fi eisiau, os ti'n mynd nôl adre lawr i'r Rhondda, a ti'n gwahanol, bydd pawb yn gadael ti wybod bod ti'n gwahanol, a just oedd e just was yn strange, mae pawb fi'n teimlo fel, sy'n neb yn gallu deall ti'n llawn, a dim rhaid i nhw, ond maen nhw'n neud i ti gwybod, I don't understand what's going on here, but, you do, you just don't shove it on my throat, and it's oh, t'mod? Ond mae cyrraedd y brifysgol, James, mae o yn gyfle i ddechrau pennod newydd. Mae'n gyfle i gyfarfod ffrindiau newydd sydd o bosib ar yr un trywydd a chi. Mae'n gyfle i ymuno a chymdeithasau gwahanol a rhannu profiadau yn union fel da ni'n neud heddiw. A mae hwnna yn rhywbeth i ddathlu yn dydi, achos mae yna gymuned glos iawn o bobl sydd yn mynd trwy'r un profiadau, a mae'n bwysig rhannu hwnna. Yn bendant, achos cyn i fi i ddod i brifysgol, o'n i basically teimlo fel o'n i ar ben yn hunain, ac oedd neb arall o'n i'n gallu uniaethu gyda. A hefyd, o'n i ddim yn really cyffyrddus o'r person oeddwn i cyn i fi ddod i brifysgol, achos o'n i'n teimlo fel nes i kind of creu'r rhyw fath o stereotype o beth oedd e i fod yn hoyw, achos dyna oedd beth o pawb yn gwthio lawr ceg fi, basically gweud, os wyt ti'n hoyw, mae rhaid ti ymddwyn fel hyn, a nes i chwarae i fewn iddo fe, i geisio gael fy nerbyn. So, i fi gallu i ddod i brifysgol ac i
ail ddiffinio pwy ydw i fel person a cael pobl yn fy nerbyn i yn y broses oedd yn anhygoel. Ac Alys, chdi wedi mynd trwy'r un profiad o ymuno a chymdeithasau gwahanol neu ffrindiau newydd a bod hwn yn rhyw fath o troi dudalen lan? Wel, mae'n diddorol oherwydd pan o'n i'n myfyriwr is-seledig, do'n i'n mynd teimlo fel o'n i'n medru mynd i'r cymdeithasau yma. O'n i'n just sort of fatha, os dwi'n mynd i gorfod deud wrth pobl eraill bod fi'n mynd a bod rhyw fath o ffordd o dod allan. Ac yn enwedig pan oedd gennau y pobl yma oedd yn cyfyddol yn y cefndir, do'n i'n mynd teimlo o'n i'n medru wneud hynny. Ond mwy rwan, pan o'n i ym Mangor rwan, dwi'n teimlo lot mwy saff i medru wneud hynny, oherwydd mae gennau gymaint o pobl ar fy nghwrsi sydd yn cefnogi fi ac yn... so ni'n teimlo fatha o'n i'n medru wneud hynny mwy saff a dwi just wrach mae just yn rhywbeth i wneud efo dod yn hun, ti mwy fatha, dwi ddim yn really mynd i meddwl am be mae pobl eraill yn meddwl, na i wneud beth dwi eisiau wneud a mewn ffordd sydd yn bron iawn, mwy fel authentic i fy hun. Dwi wedi teimlo fel bron iawn pan dwi'n mynd mewn i fel rhyw fath o cyfarfod efo pobl eraill sydd yn LHDT+. Mae fatha dwi'n gallu just mynd, great, ddim yn gorfod, ddim fatha perfformio, ond dwi'n gallu dangos ochr arall i fy hun, efallai, fyswn ni ddim yn medru wneud efo pobl eraill, efallai. Ac Endaf, dwi'n siŵr bod chdi'n awyddus dy fewn o fanna. Ie, dwi'n falch bod chdi wedi dod â hwn i fyny, actually, Tris, cos un o'r pethau dwi'n teimlo sy'n rili bwysig pam ti'n darganfod y hun am symud i brifysgol ydy fod cyfarfod bobl eraill sy'n mynd trwy'r un profiadau chdi. Dwi wedi cydweithio'n rili dda efo yna grŵp, wel yn y gogledd, yna grŵp Gisda yn Caernarfon, a maen nhw'n grŵp i bobl ifanc, hoyw dwyrywiol trans, a maen nhw'n gweithio, a maen nhw grwpiau'n Blaenau Ffestiniog, maen nhw grŵp yn Pwllheli ac yn Gaernarfon, a hefyd Fifa yn ochr Llandudno, Wrexham a Rhyl ffordd yna. Dwi'n siŵr bod yna grwpiau eraill dros Gymru, wrach yn y Pentrefi, a James, fel o'ch di'n dweud, byw mewn lle cefn gwlad, mae hynna'n dod yn gallu fod yn reit anodd, so mae yna grwpiau bach ar gael dros Gymru wan, edrych i cysylltu efo ac ymuno efo. Dwi'n gwybod bod ti'n bod yn anodd dros y 2 flynedd a cefnogau online, ond mae hynna ar gael a dwi'n meddwl bod hwnna'n elfen bwysig. Ac Ellis, dwi'n siŵr bod chdi wedi ffeindio rhyw fath o gysur yn y gwaith wyt ti'n neud o ran postio ar bethau fel TikTok. Ydy hwnna'n rhywbeth sydd yn rhoi cysur i chdi? Mae TikTok wedi bod yn help enfawr. Achos mae fel, fi jyst i ffindio'r cymuned ma sy'n lico pethau be fi'n neud. A pethau be fi'n neud yw just being my authentic self a just bod yn y person mewn ffordd o'n i eisiau gweld ar y cyfryngau pryd o'n i'n ifanc. Fi'n siarad lot am fod yn hoyw. Fi'n yn ddiweddar fi wedi bod yn neud lot o stuff am my cart stop ar Netflix. Ac rhywbeth fi'n neud yn lot ar TikTok yw fi'n neud lot o drag a colir y pethau fel yna. Achos o'n i wasyn caru neud hwnna, pryd o'n i nôl adre. O'n i'n teimlo o'n i wasyn jyst yn cadw fe i fel stafell a peidio gweud wrth nhw bod fi'n neud e. Ond nawr bod fi'n gallu, nawr bod gen i'r platform ma i just neud be bynnag fi eisiau a just gweld pawb yn caru be fi eisiau neud. Mae'n just just teimlad neis i just bod yn accepted mewn ffordd. Dyma rhywbeth fi'n offi neud. As sa'n neb problem gyda be fi'n neud. Gwych iawn, diolch i ti, Ellis. Endaf, ddau at y ti am ryw fath o summary o'r slici di o bod dim da ni wedi drafod heddiw. Mae yna lot o bethau wedi cael ei sgwrsio amdanyn nhw. Y gefnogaeth, y gymdeithasau gwahanol, siarad efo ffrindiau, rhannu profiadau. Mae hwn yn rhywbeth wyt ti'n delio efo fo o ddydd i ddydd. A fel da ni wedi sôn, mae mor bwysig agor allan. Dwi'n gwybod fy hun pa mor anodd ydy gwneud hynny. Ond mae siarad a rhannu gofidiau yn mynd yn bell. A dwi'n gobeithio fydd pwy bynnag sy'n gwrando ar hwn a bod nhw'n rhannu, bod nhw wedi gwrando ar Ellis, James ac Alice o'n un a gallu fetha gweld dwi'n mynd trwy'r un peth neu dwi'n barod i fynd i coleg neu brifysgol, bod yna cefnogaeth yna i chi, bod yna bobl da chi'n gallu dod at. Mae'n haw iawn cysylltu efo ni yn y lles
yn y counselling a well-being yn lles yn y brifysgolion. So just cysylltu efo ni ag a sgwrs. A dwi'n meddwl bod o'n rili bwysig. Edrych ni hefyd wedyn, sa'n postio chi i grwpiau eraill a bethau sy'n digwydd yn yr ardal. A fel nes ti sôn yn gynharach, mae'n bwysig pwysleisio bod y gwasanaeth yma ar gael yn y Gymraeg. Yndi, mae hynna'n really bwysig hefyd, fatha bod chdi'n gallu trafod y pwnc yma. Cos mae gen ti, fel o'ch chdi'n dweud, mae gen i'n ddiddordeb ffeindio allan be ti'n mynd i wneud ar TikTok pethau, ond rhan fwy amser mae lot o bethau'n Saesneg, a bod ni'n gallu trafod pethau fel un, a neu creu pethau newydd yn Steddfod, neu codi ymwybyddiaeth pethau, trwy Gymraeg, mae'n bwysig i dwi fi. Siarad efo bobl tebyg i Endaf, mae cyfresu Elis, fel nes ti sôn, Heartstopper ar Netflix, It's a Sin, mae'r cyfresu yma yn gwneud gwahaniaeth. Just i gloi felly, James, de atych di yn gynta, os oes rhywun yn gwrando ar y podlediad yma ac sydd â phryderon am fynd i'r brifysgol a dŵad allan, be ydy'r cyngor fysach chdi yn rhoi i'r bobl hynny? Fyswn ni'n gweud yn gyntaf, dydy ddim yn busnes unrhyw un i beth pwy wyt ti fel berson. Sdim rhaid ti gweud wrth neb, ond mond bod ti'n teimlo'n cyffyrddus a bod ti'n barod, dyna yw beth sy'n mwyaf bwysig. Alice? Just i dweud yr un peth hefyd os oes ni'n gallu dweud wrth fel fi yn y gorffennol, sy'n ni'n dweud just ceri'r cymdeithas yna, just fel dyna be ti eisiau wneud, so just wneud o, ond na rhyw darn hwnna oedd yn dal fi nôl, ond dwi just eisiau dweud, just cerwch i cymdeithas LHDT yn y prifysgol, ag just byddwch eich hunain. A mae'r gefnogaeth ar gael, mae'n bwysig pwysleisio hynny. Ac Elis, y gair ola i chdi? Fi'n meddwl just yr un peth, really, just dyma'r cyfle i chi, mynd i ffwrdd o'ch ardal leol a just bod your true authentic self. A hefyd, just find your people, lawr yn Gaerdydd fan hyn, mae'n a massive, LHDT plus community, just ewch allan i'r gay clubs, a, neu just, y cymunedau bach, y partïon bach ma, just i, ffeindio y pobl sy'n, gallu hyniaethu gyda ti. Diolch o galon i chi'ch pedwar, a dwi'n mynd i ail ddeud sut nes i gychwyn y podlediad yma. Dwi wir yn ddiolchgar i chi am rannu'ch profiadau mor onest, mor agored. Mae o wir yn mynd i wneud gwahaniaeth, dwi yn gwerthfawrogi hynny'n fawr. Diolch o galon i'r pedwar ohonoch chi. Diolch yn fawr. Diolch pawb. Diolch. Diolch yn fawr. A diolch unwaith eto i'n gwesteion ni heddiw i Alice Hall, i James Hope ac i Elis Jones am siarad a thrafod mor agored. Dwi yn deall ac yn gwybod yn iawn mae'n nid peth hawdd ydy gwneud hyn, felly dwi yn gwerthfawrogi ei hamser yn fawr. Diolch yn ôl yr arfer unwaith eto i'n cwnselydd ni Endaf Evans. Cofiwch am wefan myf.cymru am bob math o wybodaeth am iechyd a lles myfyrwyr. Trystan Lewis Morris ydw i, Meic Parry ydy'r cynhyrchydd ac mae'r podlediad yma yn gynhyrchiad gan Bengo Media a ran Prifysgol Bangor, grŵp Llandrillo Menai, Prifysgol Aberystwyth a Phrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. A rieni'r sgwrs gan Gyngor Cyllido Addysg Uwch Cymru. Tan tro nesa, tara!